시장이 맛있어요. 피스노 먹고 싶었네. 진이 콤당. Kucang agak rasi dangil dah ni. Kau itu cina lagi. Lepas tiga. Gili lagi bayi malai. Kayaknya tidak nak berai. Tak kenal yang lepas gue sakar. Bukan di kayang lah. Bukan di kenal. Tak kenal di sana. Hayang gue sakar. Salai deh. Spesialnya kaya. Boleh berem babis serang kenal ni. Berian ni paling berian. Lah, bagus saja ya, bagus saja ya. Hei, itu apa? Bayar apa? Aku bayar tak? Jangan bayar. Aku bilang ah. Ada kat Korea. Oh, bagus. Oh, ni lah kat Korea ni. Tak kenal lah. Mantu dah ya. Boleh saja. Wei mantu ni boleh ita, boleh cina. Boleh dah kita pun sampai ni. Sarjana yang baik. Macam mana sih mendukung produk macam sini? Produk mau dong. Mana berjualan? Cina dong, wanter. Asli ya hasil ini. Dia gila bawa. Adi. Das bidas gun, Allah, harsa. Ni paling sama bawa gu berapa? Ibarat semua bayar, siapa nak beli? Macam dia.
बैयावसो मोननांगौमोन मानसि नै मालाय खिथुआ खिदों आयौ आं हानाय नङा अंलायबावसोमोनलाय मेहेन्दि बाखि जानो हायो नामाथाय खोनायाहाय रायलायनायजोंनो ने आं बैयाव थाहैनो बावनो लाहर रुहाय रुमाल लाथ'लाय दसे रुमाला माखौ बुंगोनहाय बोरैबाबा मा होनदोंमोन थाबैनो बाव जाबाय मा बिमा फिसा खैथा जाखो गायेनब्रा दे खोनाला मा जागोन फिसा सावगोदान खिलानांगौमोन बेनो मोजांहाय सावगोदाना आंनि गस्लायाव बानाया बेनोमोन Gimana dia Betty? बैफोरो सिख्रि गुबैथार Nilaखौबो मोजां नुदों बैलाय मोजां नङा गोमोआ गोमोआ निलाखौ मोजां नुदों माबाया सियासिनजों गोथैजोंआ ओरै ब्राउन जाय जि मोजां बियो मोजां दा नों अंखौ मोजां दायै नैबेखौ मोजां नुवाखै
लादो बेखौ लाबानो मोजां नुगोनहाय बे नङाहाय मोजांसिन बे बियो एखेन्दां itu ki oh सोंबाय थायो ओमफ्राय मारै माबा नांगौ बेखौ नै बेखौ बोरै सोयो बेखौबा जानो सोलाय आं रोङाहाय लानोसै आखायानो गैया